Bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing ah, tơlơi kơmơi mơđung, tơlơi yơr tơlơi, Jrai New Free, ƀu hmâo pơdơi hrơi mông ôh, kơ tơlơi mơdah đĭ kiăng ană ƀuôn sang kơsem dlăng, ta ƀuh kơ tơlơi soh Yuan, ta thâo krăn kơhmal mơ̆ng Yuan. Yua anŭn kâo tơña ih ƀiă wa ñu, ta kiăng tlaih čun kơ bruă ană ƀuôn sang Dêga ta. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih, abih bang bruă, tui ta ƀuh hŏ. Tui ta ƀuh abih bang bruă ñu, ñu nao pơ Mi, truh pơ Mi, kiăng truh pơ Mi, glĕ arăng ƀuh ñu thâo laih arăng pơdjai ñu. Ñu thâo laih arăng ngă črâo tŭ glĕ tơmăn. Ih tlaih čun brơi kơ lĕ, ñu yua hơget lĕ. Hmâo či glĕ nanao yơh. Thâo yơh, Việt Minh lĕ ta kơ ñu jing rŏh. Thâo lĕ Việt Minh ƀơi grip kơ ñu, gah črel ƀơi kăp kơ ñu. Samơ̆ ñu ăt ngă čiu djai mơ̆. Yua hơget ñu ƀu krŭ ôh anŭn. Čiu kiăng djai đôč. Jing dŏ anŭn sơnai wa ñu ah. Dah tơlơi hŏ, ih lač hŏ, tơlơi ayŏng adơi Jrai phara phara lah. Seh kơ điêng anai yơh gơ̆, sơnai. Anai đŭt, anai dlông, anai dlông hĭn mơ̆, anai lŏ đŭt, anai lŏ đŭt hĭn mơ̆. Tơlơi mĭn ih, tơlơi mĭn kâo, tơlơi mĭn mă Sơn, tơlơi mĭn adơi mă Ju, phara mơ̆ drơi. Mông anai anŭn sĕ si drơi dŏ blŭ ih kâo anŭn. Mơ̆ čang wĭt ôh yơh. Drơi dŏ mĭn dah lĕ Aê Diê tăt drơi nao pơ Mi yơh. Ƀiădah lĕ truh kơ dih anŭn hrăp yơh dŏ mĭn Ih Dêga drơi dui dŏ, sa hrơi mơdơi sa mlam dŏ sa tlam êla čang wĭt lăng lŏn čar yơh. Ƀơi Yuan lač sơnai Yuan lač. Đánh kẻ trở đi không đánh kẻ quay trở lại. Ƀuh yơh. Hmei ngêñ lĕ phung roh hmei lĕ, hmei ngêñ lĕ phung mơ̆ thâo sang nao nao pơđăp phung wĭt tơ tluôn sơnai ih jak ñu lač. Jak. Dŏ jak anŭn tăm lĕ gơ̆ Yuan lač lời nói ngon nói ngọt lọt đến xương, ih ƀuh yơh. Hlŏng jik drao, hlŏng buh hlung anŭn, ih ƀuh yơh. Anŭn yơh, drơi ƀuh, Ih Dêga drơi. Jing lĕ, drơi dŏ mĭn hŏ, ih kâo anŭn. Jing ñu mơ̆ mâo tơlơi mĭn ôh wĕ ñu. Ñu đuaĭ, ƀuh arăng đuaĭ, ñu đuaĭ. Ƀuh arăng nao Mi, ñu nao Mi. Lĕ ƀuh arăng wĭt Việt Nam, ñu wĭt Việt Nam, tơdah anai ai. Jing, Dah anai kơpah pah ƀiă pah ñu. Kơpah pah ƀiă tơdah lĕ anŭn kŏn kơtah mơ̆ kăn găl mơ̆. Tui rơô bleo anŭn hŏ. Krŭ mơ̆ng đưm đăm ñu, ti sắc tộc ƀơi ñu. Khua mơdôn tăm thâo jih jang yơh. Si ngă lĕ glĕ mơ̆ djai hĭ. Lĕ anai ta ƀuh mơ̆. Tơdah lĕ ñu ƀu thâo mĭn, ƀu thâo krŭ kăn djơ̆ lĕ. Ñu krŭ leh. Krŭ leh. Sa ñu krŭ leh. Dua dơ̆ng tui kơ ƀuh rơmah Yuan mă blet. Ñu krŭ hrŏm ƀing mơi lah mơnăm ha, mia thun dơ̆ng krŭ ñu. Yuan ur krao thun 2002, thun 2001 anŭn. Rơmah krŭ gơ̆ lĕ mă wơ̆n. Lĕ krŭ wơ̆t ñu mơ̆. Ñu glĕ mơnă hơnai nao pơ Mi pliu, tơlơi pơhiăp ñu hiư̆m anŭn. Lô ñu anŭn, kŏ mĭn ñu. Jing anŭn kâo lač ñu jing tơlơi hlăp. Jing lĕ mlŏ ƀuh mơnơ̆ng ôh hlăm ñu. Phung snăn. Yuan lač drơi dê tơlơi mĭn kâo hŏ, kâo mơ̆ thâo ih wa ñu. Dù ai nói ngả nói nghiêng, lòng ta giữ vững như kiềng ba chân. Anŭn sĕ pơtô kan kơjăp dŏ tlâo ƀĕ jơ̆ng anai drơi čang. Dua ñu bliư̆ mơ̆ tlâo ƀĕ. Thâo lŏ bliư̆ ôh gơ̆. Snăn kâo ih lĕ ih ƀiă kơ nui tơlơi kơ YouTube, tơlơi kơ tài khoản anai. Tơlơi kơ trao đổi, tơlơi bi mlih jing. Anŭn kâo mơ̆ lĕ pŭt ôh, kâo ƀuh yơh. Anŭn jing drơi lĕ ƀiă, drơi kăn ƀâo dŏ anai dŏ anŭn mơ̆ čang. Snăn mơ̆ dŏ tơlơi krŭ anai. Ƀơi tơdah ih čang kơ hơdip lĕ, kâo mĭn kâo hŏ. Hơdôm ih ƀâo video ôh kâo ngă. Gần 4000 video leh. Dua thun anai. Leh anŭn lĕ, tơdah kâo wĭt, ka lač ôh kơđeh kâo. Ƀŭk anai pha mơ̆ gơ̆, ih msĕ mơ̆ gơ̆. Yuan lač gơ̆, hmei mơ̆ ngă kơ ih ôh, Yuan čang wĭt. Čang Yuan mơ̆ djai. Ih ƀuh yơh. Ih ƀuh Yuan lač. Anh là đối thủ của ta, ta lừa anh miễn sao. Ih ƀuh yơh, mơ̆ djai ih ñu lač. Ih ƀuh yơh, ñu mơ̆ hlăp ôh. Snăn gơ̆ drơi ƀuh yơh kinh nghiệm ƀô̆, kŏ ƀô̆ sai yơh. Dŏ kơjăn lŏ ih ngŭt wa ñu. Lĕ ai hia. Ih dlăng ƀai mmuñ, Fulro mmuñ lĕ. Ih dlăng ai ƀai ñu mmuñ dŏ nao biểu tình anŭn dŏ. Video dŏ Dega Freedom gĕp. Lu ia lă jăn kâo. Yơh ngă. Mĭn hrăp đei, dŏ hrăp đei. Mơ̆ thâo lŏ bĭt. Anŭn dŏ, mơ̆ thâo lŏ bĭt, anŭn bĭt mĭn ôh. Tơdah leh truh, kâo mơ̆ čang wĭt ôh yơh. Bi phung wĭt anŭn lĕ ñu wĭt lĕng. Leh sĕ sĕ ih lač drơi ƀuh leh rơmah Yuan. Si ñu lač. Ih, Fulro mơ̆ ñu lač. Kâo Fulro, mă Ju Fulro mơ̆. Ñu mơ̆ ôh ñu lač. Ñu tui ai kơk, tui ai kơk Fulro, kâo thâo, kâo anŭn ôh kâo ñu lač. Kâo đaŏ dŏ si Phúc, dŏ Phúc Lâm ih. Kâo jih Fulro yơh ñu lač. Kâo mơ̆ čang ƀing ih Fulro ñu lač. Ñu ăl ai kơ drơi, pơdah drơi mơ̆ mâo pŭk kơ ñu miêt wa lui wĕ. Bi arăng tê, arăng hlăp kơ ñu rơdê. Arăng lač kơ ñu wă kuang nê đa. Mai rơna, jing gơ̆ hañ đei. Ƀiădah hal tui sĭt rơbô. Lŏ tố cáo yơh Yuan klin. Ñu yơh lač Hồ Chí Minh jing Yêsu. Ih ƀuh yơh. Yêsu yơh kơnhâo, Yêsu yơh bruă Hồ Chí Minh jing Yêsu. Yơh ngă ñu lač miền Nam Việt Nam yơh đaŏ Aê Diê, đaŏ Tin Lành, ƀiădah blah dưi, dưi dŏ dŏ Cộng sản Bắc Việt, dưi Hồ Chí Minh. Anŭn jing Hồ Chí Minh anak Ơi Adai, anak Yêsu, Yêsu mơtam Hồ Chí Minh ñu laĭ. Tơlơi mơyang mơ̆ dŏ hŏng miền Nam Việt Nam ôh ñu laĭ. Ñu mơ̆ thâo ôh mơtam yơh. Cộng sản rất độc ác. Ih ƀuh yơh. Mă sa čô mdjiê sa čô, mă sa ƀâo mdjiê sa ƀâo, truh kơ 2 triệu cộng sản djiê. Bơ miền Nam Việt Nam lĕ arăng tê nă quá nhân đạo. Bơ tĭng kơ cộng sản Bắc Việt lĕ quá độc ác, quá tàn nhẫn. Ih ƀuh ñu mơ̆ thâo ôh. Sĕ arăng krư̆ ñu nă. Lĕ bruă arăng krư̆, bruă ơi khua kơ Ksơr yơh. Bruă Phrô anŭn. Krư̆ ñu 5 thŭn dưi nao čar Mi. Leh ñu laĭ Ơi Adai brơi ñu nao čar Mi. Ơi Adai krư̆ ñu. Ơi Adai krư̆ ñu. Nă, ti ƀuh djŏ tơlơi blŭ. Snăn yơh, drơi ƀuh jih jang mơnuih drơi leh snăk. Snăn yơh, kâo đaŏ dah sĕ si ih mơ̆ bơ arăng anŭn kâo mơ̆ thâo wĭt lač ôh wa ñu. Leh nao đuaĭ, leh đuaĭ hưn. Tơlơi soh cộng sản ngă kơ ñu, aduôn ai tŭ ư yơh, chấp nhận ñu mơnuih tị nạn brơi nao čar Mi. Leh truh čar Mi lŏ dơ̆ng wĭt djiê dơ̆ng. Snăn drơi ƀuh jing, drơi ƀuh mơ̆, dŏ hlăm hdruôm hră tơlơi Ơi Adai blŭ leh. Pô dŏ mô̆ Y-Lot anŭn. Ñu ƀu hriêng kơ mô̆ Y-Lot dŏ anai yơh gơ̆. Mô̆ Y-Lot đuaĭ. Đuaĭ anŭn lĕ ih đuaĭ yơh. Dŏ Ơi Adai laĭ ih đuaĭ pơ čư̆ leh tơlơi jhat hmâo ih, đăm ih đuaĭ anôk dap. Ƀuh yơh, ƀuôn Sôđôm Gômôrơ, ƀuôn čŏ mrŏ, ƀuôn jhat. Ơi Adai čuh. Bơ ñu lĕ, mơ̆ lŏ brơi wir dlăng ôh, bơ ñu wir dlăng ñu dih. Ơi kơ ngăn drăp ñu si ngă ñu pui ƀơ̆ng yơh, pui ƀơ̆ng dih. Jing pơtô hra. Snăn mơ̆ anai. Ih đuaĭ yơh, ih trưởng ty bộ phát triển sắc tộc, sĕ si ih laĭ čar Ô Bleo anai. Ih đuaĭ yơh, ih đăm lŏ wĭt ôh. Ih hơdip yơh, djai djuh tơl khua ia tơl duôn. Bơ hồ sơ ñu pia mật vụ ih, djăp dŏ dô ih, an ih, arăng čih pioh jih leh ih. Arăng đơi ih wĭt đôč, ih wĭt arăng srăng dưm ih drao ih djai gơ̆. Jing ih dŏ nguy hiểm kơ anai jing dŏ lĕng. Yuan laĭ leh, kâo, ih djăp drơi jing đối thủ Yuan, Yuan plư ih miên sao Yuan ƀu djai. Ya Yuan mă phao mơnah, cộng đồng quốc tế arăng can thiệp dưi. Si ngă ih mơnah, si ngă tơ hĭ arăng mă yơh pô mơnah. Arăng lŏ djai wĭt ih ñu. Pơ anai ñu dưm ih drao ƀơ̆ng mơnơ̆ng ih ƀơ̆ng. Ih ƀơ̆ng tơ anŭn ñu họp leh bí mật tơ anai ñu nao. Sĕ ƀun thă kơ wĭt mơdai, mă tuyệt kơ wĭt mơdai. Ih pĭt sang anai wa hŏ, ih dŏ sang anŭn wa hŏ. Khách sạn anai ih ƀơ̆ng tơ anŭn, năm tơ anai, mơnai tơ dih. Ih nao tơ ƀuôn rŭng, kâo mơ̆ dưi mgang ôh djai ih mbloh. Kơ đăm yơh, pĭt yơh, hmư̆ yơh, tơlơi amuôn ñu công an thành phố ih. Amuôn ñu, amuôn ñu hŏ, yua amuôn gơ̆ pô ôh. Nao tôč si jing hĕ. Mơnuih gơ̆ wĭt pơ Mi buk tian yơh. Djai mơ̆ hơi. Ƀun thă prong gơ̆, hăt ôh gơ̆ dih. Buk yơh, nao mă nao bruă yơh, ôh, ih rah, ih rah djai yơh. Gơ̆ mă sa pŏk video, quay brơi ƀun thă dlăng. Hrui gơ̆ djai, hrui djai nao gơ̆ ti čar Mi dơr ti Việt Nam arăng gơ̆ ngă dah mơ̆ jing. Kâo mĭn dah arăng djai kâo ah, jing amuôn dai kâo pô, djai kâo pô nao. Ih ƀuh yơh, ih mơ̆ arăng. Ñu lŏ thâo amuôn, ñu lŏ thâo, ñu lŏ thâo amuôn, ñu lŏ thâo miêt, ñu mơ̆ thâo. Anŭn yơh drơi ƀuh jih jang tơlơi anŭn jing si ngă ñu ƀu djai. Dua nguyên nhân ñu ƀu djai. Si kơ pia dua, ih ƀuh yơh wa ñu. Tal sa anai ngă, si ngă ñu ƀu djai, ñu čang kơ prăk, ñu mă prăk arăng. Tal dua ñu huĭ, ñu mơ̆ djai ôh, ñu djai. Ñu djai. Ih ƀuh yơh, ñu ƀuh ñu djai yơh. Snăn yơh, jih jang tơlơi anŭn. Tơdah ñu ƀuh ƀiă sĕ drơi ƀuh anŭn kâo đaŏ, chưa chắc ñu wĭt Việt Nam ôh phung djai. Wơ̆t tơdah mơ̆ hmâo mô̆ hĕ, mơ̆ hmâo ung hĕ. Năng tơlơi ih gir wĭt, ih wĭt đánh đổi bằng tính mạng, ih wĭt mŭt ƀơi lăn, wĭt mŭt ƀơi bông, djơ̆ mơ̆ hĕ. Anŭn yơh. Ih mơ̆ čang wĭt ôh. Nă, snăn yơh, jih jang tơlơi anŭn brơi drơi răng. Tui si tơlơi mĭn kâo. Tơdah Ơi Adai tăt ba kâo, kâo mơ̆ čang wĭt. Wơ̆t tơdah ih ngiê ƀlĕ ih tơ kâo mơ̆ čang wĭt, ƀu dưi thâo ôh. Drơi ƀuh leh, sĕ Afghanistan gơ̆, ih ƀuh yơh. Leh Mi blah, leh NATO blah, blah krip, giải phóng jih leh. Osama bin Laden nah jih leh mơ̆. Pai tơ gơ̆ mơ̆ng čar Mi, nao ngă tổng thống dŏ Afghanistan Hamid Karzai. Krăp hmâo sa mông, Mi dih ñu hmâo luật đàng hoàng. Ñu mơ̆ mơnah ča, ñu mơ̆ dưi thâo ôh, leh brư̆ brư̆ Taliban dơ̆ng mă 2.000 người, truh kơ 20.000 người, khăn Taliban, truh kơ 80.000 người, tlăk giải phóng, tơm Afghanistan, dơ̆ng mă miền Bắc hlŏng miền Nam giải phóng jih. Lŏ mă wĭt. Phung tổng thống, phó tổng thống, wơ̆t tướng khăn răm djai jih. Ih ƀuh yơh, ám sát jih, nah jih. Snăn yơh, ih dlăng tơ anai ih thâo yơh. Cộng sản ñu mơ̆ rông, ñu mơ̆ hlăp, ñu mơ̆ lui ôh. Snăn yơh drơi nao lah drơi nao yơh. Dŏ hơdip tơ anŭn yơh, dlăng si ngă, lui phung ƀôn dơi, srăng đối chọi, srăng blah hăng cộng sản. Drơi tlaih lah tlaih yơh. Snăn yơh, kâo mĭn kâo wa ñu. Kâo mơ̆ thâo arăng. Snăn wa. Ok, bơni ih lu leh bơni abih bang ƀing ƀôn sang khăp ing. Ih ƀuh leh tơlơi yơh dlê, nă tơlơi yơh dlê nă ñu tơ ñu thâo kơ đai. Ñu thâo. Samơ̆ ta lĕ hiư̆m lĕ tui ih pơmô đeng ngăn đa dlông đa pet leh mơ̆n. Pơ ta đuaĭ hyu kơ djai, nao tơlơi djai dơ̆ng. Ơ lah. Pơ đuaĭ kiăng krŭ wơ̆t, nao klŏm ban dơ̆ng. Ơ lah. Ta đuaĭ kiăng gum gôp yơh. Ơi Adai rom găp ta, ta ngă dơ̆ng ta lĕ. Đa lĕ pô anai djơ̆, đa lĕ pô adih, ngă dơ̆ng găp anai. Ơ lah. Anŭn anai kâo pơmĭn dơ̆ng ană ƀôn sang ta anai yơh. Yua dah Ơi Adai ñu thâo ta khăp lŏn čar. Ơ lah. Samơ̆ tơpul Ơi Adai ñu lăng ta ană anet anŭn. Apui ta kăn thâo krăn. Ơ lah. Ala ta thâo kơ mă plĕ, mă plĕ jing. Yua anŭn ñu rơptai hrơi. Ơ lah. Tơdah ayŏng adơi ƀôn sang ta dŏ pơ čar rơngiao dih, wơ̆t dŏ Việt Nam, kar kaĭ wơ̆t kơ mơi dŏ pơ Thái mơsĕ mơ̆n. Tơdah ta ôh hmâo ôh pơanăn sua lŏ gŭ pơgôp dơ̆ng ta Ơi Adai tleh mơ̆ ñu brơi kơ ta. Brơi ôh. Samơ̆ tui mơi khẳng định anai, mĕt wa. Yuan lĕ chắc chắn tơlơi mơi pô anai lĕ, mơi pơhiăp anai lĕ, ayŏng adơi ƀôn sang mơi anai lĕ. Kơ mơi pô, mơi srăng ƀuh kơ tơlơi rơngai. Yua kơ lĕ, mơi thâo. Yua pran jua kơ mơi hmâo hil kơ pô mơi anai wa dih ôh. Yua lĕ. Pơ ƀing hil nĕč arăng guah tlam anŭn hlâo dih ñu djai yơh. Djai yơh. Ñu djai kơ ñu, Yuan pia anŭn căng thẳng thần kinh lah. Ñu kiăng ngă khua mơ̆ pơdih ngă anŭn. Gơ̆ kơƀah pĕt tơ jing. Tai biến anai. Tai biến yơh. Tai biến ñu rŭng, tai biến ñu. Tai biến mạch máu não. Đa lĕ ñu dŏ pơ Mi tơ lĕ đa lĕ ñu ƀu hmâo mŏ, kiăng kơ mŏ yơh. Kiăng kơ mŏ anŭn hmâo prăk ƀô̆ lañ hiăp anai, kiăng ƀu klĕ dŏ mŏ anŭn. Kiăng jrao djai mơ̆n anŭn. Glăi pơ sang pô, pơ plei pô anŭn, anŭn kơi mŏ anŭn, čang kơ mŏ. Kơi mŏ anŭn lĕ thâo Yuan lĕ ƀơ̆ng ƀung kơ anai, jak ƀơ̆ng ƀung kơ anai, ƀơ̆ng anŭn. Djai anŭn. Ƀơ̆ng lĕ, ƀơ ƀung anŭn, ia dra lĕ. Ia dra mŭt ƀơi hlung ta. Djai pô hlung djai. Yua tơ anŭn anai kơ mơi mơtă mĕt wa. Sa tông tơ čơđai đôč mĕt. Čơđai đôč pap ñai. Anŭn tăm lĕ hĭ tơlơi abih bang tơlơi hơdip kơ ta anai mă mơ̆ng ta mơ̆ng pran jua ta hil nĕč anai. Yuan lĕ mơ̆n ƀu hmâo tơ djơ̆ tăm mưč kơ Yuan anŭn mưč tơlơi pơhiăp ñu. Một thằng thuốc bổ vậy. Anŭn lĕ. Một thằng thuốc bổ mười nụ cười anai lĕ. Anŭn tơlơi hơdip kơ ta ră anai, tơdah ih lăng sa čô mơnuih kơnah hil anai, kơnah nĕč anai. Lĕ ñu mă bruă kơ̆t ñu ƀu thành công ôh. Sa dơ̆ng, drơi jăn pran jua ñu tañ duôn mơ̆n. Lĕ tañ, tơlơi awăt mơ̆n. Yua kơ̆t lĕ, ñu mơ̆ng pran jua ñu ăl jing. Ƀu hmâo bruă hmâo pă rĕ lĕ ayŏng adơi mĕt wa, ƀơ Việt Nam, ƀôdah pơ Thái, ƀôdah pơ Mi. Lĕ hmâo pran jua arăng yơh, hlâo dih djai yơh. Ƀu ƀuh lŏn čar kiăng ôh. Ƀu djơ̆ mơi ƀuh abih bang yơh ƀuh. Sang hlơi gơ̆ hmâo. Pap ñai hŏ. Lĕ ñu hai ră, hai ră hil lĕ anai. Lĕ ñu tlao anŭn hil, sĕ mơi dŏ wa ñu anai, mơi dŏ pô yơh. Ƀuh mơnŭ mơi mčah mơi tlao mơi. Mơi lĕ arăng ƀuh mơnŭ mčah, ƀuh mơnŭ mčah. Wa ñu ksiêm mĭn lĕ ai, ƀu dưi mčah ñu lĕ. Dưm tơkrah mđiă wa lĕ, tuh brŭ kăn dưi brŭ, ih ur mang ñu lĕ, ƀuh mơnŭ jăn, ƀuh mơnŭ ih jăn ih. Ƀu mă geh čăm lĕ wa ñu lĕ, ñu ôh, mơi mă er lăm nah blŏk. Nah yơh. Tuh yơh dria, tlao. Snăn tơ Yuan lač nao wa ñu, kâo pah năm trong sap ih biă. Một nụ cười không bằng 10 thang thuốc bổ, ƀuh yơh. Mơi mduôn nanao, mơi mâo ôh ih dam nanao, mơi trẻ mãi không già. Hlâo dih ƀuh ih ti čar kiăng yơh. Kiăng yơh. Anŭn yơh tơl dih ti čar Mi blŭ hrăm sui yơh, kâo tuôm blŭ dơ̆ng kâo hrĕ sa blư̆. Dih mthĭ mĭ. Nè, mă kên. Si ngă ayŏng, ăt ih dam rah ayŏng. Si ngă ih mă iâu kâo, pah kâo lač kâo lu bruă mă, kâo lu bruă mă dih lač. Ih dam mă ih kâo ayŏng, kơ dŏ ƀu kô̆ mă ai dih tal rơma tal năm lah kâo gơ̆, tal tơjuh gơ̆ lĕ, ơ lah. Snăn anai gơ̆ sĕ ih lač anŭn tlao nanao dih dih mơak. Anŭn čah ƀuh mơnŭ dưn mơ̆, čah dưn mơ̆. Ƀơ kơ drơi hưn lah ih. Arăng hŏ arăng năm nah tơ ih arăng. Mơi mâo lač ôh, mơi pih riêng. Ƀơ ñu tơ lĕ mdê mơ̆. Nă lĕ čah ƀuh mơnŭ kriăp yơh, wa ñu ksiêm mĭn. Yơh lĕ. Ăm dŏ pô. Snăn lah čăk lu. Bơni ayŏng adơi ƀuôn sang, ih mơ̆ laih dŏ ayŏng adơi kơ mơi tlaih čun tơm djơ̆ tơ ih mă, tơm ƀu djơ̆ anŭn ih pap brơi hŏ. Pap brơi. Lĕ abih bang anŭn ƀu djơ̆ ƀuh pô dih ƀuh pô anai ôh. Brơi ta pơñen kơ pran jua ta pô. Bơni abih bang. Lah čăk lu.